Yan, pakbit na, pakbit. Ito ilalagay natin sa sahog. Ito yung sahog ng pakbit. Ayan. Bagnet. Yan, bagnet yan, bagnet. Yan. Lalagay na natin to. Lalagay na natin. Ano naman yung bangos. Bangos. Okay, perfect. Yan. Bangos yan, bangos. Tinulang manok, pakbit, bangos. Oh, para ka kumain sa restaurant, Brad, ah. Yung pakbit. Pritong bangos. Yan, tinola yun. Tinolang manok. Ito yung pangsahog sa pakbit. Ito yung pangsahog. Ito yung mga ricado yan. At ito naman yung kape ko. Yan. Yan. Magko-cooking show tayo. Cooking show. Grabe, oh. 2 months lang ako hindi nakainom, oh. 80 na isang gin, ah. 80 na, oh. 2 months na hindi nakainom. Ito, pulutan. Masarap, pulutan. Yan. Tapos yan, oh, pakbit. Yan, masarap na pulutan. Yan. The best yan. The best. Alright.